Килеһе йырым, өрьян йырларымдың береһе иҫемдә ҡалды. Әйҙәгеҙ бергәләп. Ҡайнар һулышым, татлы тыныңды, янымда тоям күңел йылымды. Иҫемдә һинең әйткән һүҙҙәрең, күҙҙәрем һаҡлай һинең күҙҙәрең. Иҫемдә ҡалды шул бергә саҡтар, янып һүрелгән ялҡын ул саҡтар. Өмөттәр биреп кереп төшөмә, һағындыраһың төшөп иҫемә. Күҙҙәрең төҫөн, иренең тәмен, хәтерләйем һинле донъямдың йәмен. Йылы ҡарашың миңә бик кәрәк, ҡайтарыр идем һине бик теләп. Иҫемдә ҡалды шул бергә саҡтар, янып һүрелгән ялҡын ул саҡтар. Өмөттәр биреп кереп төшөмә, һағындыраһың төшөп иҫемә. Иҫемдә ҡалдым, наҙлы йыр булып, моңландыраһың күңлемә тулып. Һыуҙарҙан алып, уттарға һалдың, онотолмаҫ булып. Иҫемдә ҡалды шул бергә саҡтар, янып һүрелгән ялҡын ул саҡтар. Өмөттәр биреп кереп төшөмә, һағындыраһың төшөп иҫемә. Иҫемдә ҡалды шул бергә саҡтар, янып һүрелгән ялҡын ул саҡтар. Өмөттәр биреп кереп төшөмә, һағындыраһың төшөп иҫемә. Иҫемдә ҡалдың, наҙлы йыр булып. Бик рәхмәт. Бына бит кем килгән? Минең яҡташым Венера Абдуллин.